No nii, tervist head robootikasõbrad. Mina olen Veiko Wunder ja töötan Tartu Ülikooli Tehnoloogia Instituudis. Olen robootika lektor seal ja annan sellel semestril visuaalprogrammeerimise ainet. Aga ma olen viimastel aastatel tegelenud sellise laheda robotplatvormi arendamisega. Selle platvormi nimi on Clearbot ja sooviksin täna siis teile ka jagada anda ülevaate sellest, kuidas seda platvormi kasutada hästi, hästi pinnapealselt ja näidata, mis moodi me tänasesse päeva oleme jõudnud, mis selle platvormiga teha saab. Ja kuid alguses räägime üleüldiselt robootika arengutest pisut ja vaatame, miks me sellise platvormi arendamise üldse ette võtsime. Mul on siin kaamerate taga head kolleegid, kes aitavad küsimusi mulle ette lugeda ja vastata, nii et kui teil tekib mingid küsimusi selle esitluse käigus siin, siis julgelt kirjutage kuskile sinna nurkadesse. Ja nagu siit võib-olla juba paistab, siis meil on siin käigus päris erinevaid tehnoloogilisi vidinaid, mitmeid operatsioonisüsteeme kombineerituna, et kui midagi vahepeal ära kaob või katkeb, siis see on täiesti normaalne. Siis me oleme läbi igasuguste häkkide selle webinari siia käima saanud. Nii, aga räägime siis kõigepealt sellest, et see ettekanne, mis täna toimub, on siis üks osa kolme osalisest webinaride blokist. Eelmine oli EV3 ja Python, kus Heilo Altin ja Rasmus Kits rääkisid siis EV3-st ja tulemus on veel Sven Hendriksoni webinar. Lisaks sellele EIT-projekti raames on siis plaanis mitmeid koolitusi, seda veab Ramon Rantsus. Nüüd ma loodan, et te olete märkanud, et maailm meie ümber on pidevas muutumises ja muutumises just robotiseerituse suunas. Inimesed kasutavad järjest enam roboteid. Me kohtame roboteid tänaval pakke vedamas. Pakkeautomaadi kasutamine on saanud selliseks standardiks juba, et postkontoris käiakse järjest vähem. Kasutame roboteid seal, kus inimene ei saa minna. Ja robotsüsteemid üleüldiselt tungivad meie ellu isegi, kui me seda ei sooviks. Et sinna me midagi teha ei saa. Samamoodi kasutatakse roboteid järjest enam tööstuses. Ja tööstuse areng on just seetõttu nii intensiivne olnud, et meil see riistvara ja arvutustehnika võimekus järjest enam suureneb. Et võib ilmselt eeldada juba, et kõik inimesed, kes on oma põhikooli või gümnaasiumide lõpuni käinud, on erinevate seadmetega kursis. Paljudes koolides on olemas 3D printerid, mis iganes muud kaasaegsed seadmed, CNC masinad võib-olla isegi, et see saab nii-öelda uueks normaalsuseks, et seda eeldatakse vaikimisi inimestelt, et nad oskavad neid seadmeid kasutada. Ja mis tähendab seda, et me peame hästi palju tähelepanu pöörama sellele oma haridussüsteemis, et me seal neid vajalikke oskuseid, mida tööstuses vaja läheb, õpetaksime. Nüüd kui hea näide võib olla, kuidas arvutustehnika on arenenud, on see, et kui meil 10 aastat tagasi siin olid ainult näiteks 100-tuumalised graafikaprotsessorid oma tüüpilises lauaarvutis, siis tänaseks päevaks on neid tuumasid seal umbes 1000 keskmises arvutis ja me ei räägi üldse sellistest suurtest teadusarvutusklastritest ja näiteks Google serveri parkidest. Et kui me vaatame veel kaugemasse tulevikku, siis meid ilmselt ootavad ees kvantarvutid, mis muudavad kardinaalselt meie seda, kuidas meie maailm praegust, meie arvutimaailm nii-öelda toimib praegust. Ja oluline on see, et asjad, mis ei olnud 10 aastat tagasi võimalikud või mida, mille peale küll mõeldi,
aga mida ei olnud võimalik lihtsalt need arvutusi ei olnud otstarvekas teha. See on võib-olla hea näide on ilma teada, et meil ei ole mõtet ennustada ilma, kui me saame tulemuseks nii-öelda eilse ilma. Eks? Et meil on mõistlik teha ilma ennustus ikkagi tuleviku kohta, mis meile mingisugust väärtust omab. Et samamoodi seda see ongi arvutustehnika andnud meile võimaluse teha neid tööstuse ja ka inimeste eraelu jaoks vajalik arvutusi siis efektiivsemalt. Nüüd väga paljud lahendused, just see arvutustehnika kiire areng ja graafikaprotsessorite areng on jõudnud välja kohta, kus me kasutame tehisintellekti ja närvivõrke. See on üks suur teema, mida varem ei olnud võimalik lihtsalt teha, sellepärast, et ei ole mõtet tekitada närvivõrke mingisuguse kahe või kolme punktiga, meil on vaja seal sadu miljoneid erinevaid sõlmpunkte siis ja kaasaegne riistvara seda võimaldab. Samuti tööstuses kasutatakse ka väga palju virtuaalreaalsust, liitreaalsus, need on märksõnad, mis on abistavates tehnoloogiates saamas standardiks, kui veel ei ole. AI on selline üsna kuum teema, mõtlesin, et ma peatun korraks ka sellel. Sellest juba alustati rääkimist 1950. Keskpaigas umbes ja John McCarthy oli siis see mees, kes sellega lagedale tuli. Kuid huvitav on see, et AI tähendus on ajas oluliselt muutunud minu arust. Et kui tollel ajal kasutati AI-d siis masinate puhul, millel oli selline intelligents, siis tänapäeval see on nagu nii laiali valgunud, et põhimõtteliselt iga suvaline röster, mis oskab ilma järgi sulle röstsaie teha, siis me nimetame, et oi, sellel on AI sees. Et siin on nagu oluline muutus toimunud, seda kasutatakse minu arust mitmes kohas ka lihtsalt sellise turundusmaterjaline, kus sellist erilist intelligentsi või sisu seal taustal ei ole. Et selleks, et natuke parem ülevaade saada, siis ma panin siia esitus ühe sellise slaidi, mis näitab, et AI, ehk siis Artificial Intelligence on selline kõige laiem ring ja sisaldab enda sees palju selliseid kitsamaid alasid nagu masinõppe, mis siis põhineb omakorda enamasti närvivõrkudel ja närvivõrkude selline edasiarendus või üks alam osadest on siis sügav õppimine. Ma nendel ei peatuksin sellel ettekandel rohkem, aga oluline on see, et neid tehnoloogiaid, tehisintellektile põhinevad tehnoloogiaid on järjest enam kasutuses, kasutatakse järjest enam tööstuses. Võib-olla kõige ehedam näide on see, kuidas Amazoni ladu töötab või sorteerimiskeskus töötab. Ehk siis näiteks, kui on tulemas jõulud, siis inimestel on kindlad ostuharjumused ja ostetakse alati kombinatsioonis mingisuguseid kindlaid sortimenti tooteid. Näiteks, kui sa ostad hambapasta, siis sa suure tõenäosusega vajad ka hambaharja, eks? Ja võt närvivõrgud aitavad ja AI tehnoloogia aitab meil just paigutada sellised tooted ühte kohta, võib-olla ühte sahtlisse, et kui robot peaks sellele järgi minema, ta ei peaks sõitma erinevatesse laotstesse selleks, et saada need konkreetsed tooted kätte. Ja tähtis on see, et ei eksisteeri ühtegi analüütilist valemit, mis siis paigutaks need, mille järgi meil oleks võimalik välja arvutada, kuidas need tooted sinna ilusti paigutada, vaid siin kohal peal ongi mõistlik kõik need parameetrid, need kliendi ostuharjumused, mis iganes ilmad võib-olla päikesepaistelise ilmal ostatakse rohkem või vähem, et mis aasta aega on, mis kuupäev, et need parameetrid sööta kõik ette närvivõrkudele ja siis laste närvivõrkude kaudu välja arvutada endale siis optimeeritud tulemus. See sobib närvivõrkude AI kasutamine, sobib keskkondadesse, mis on muutlikud ja kus on vaja siis kohanemisvõimet ja kus probleemid on keerulised, nagu näiteks inimeste tuvastamine iseliikuvatel autode puhul. Et objekti tuvastus ja pildi töötuses on üks teema. Siis
Räägitakse palju tööstusrevolutsioonidest. Me oleme siis tööstus 4.0 tasemeni jõudnud juba. Siis tähendab seda, et me oleme teinud läbi erinevad tööstusega erinevad etapid. Meil on olnud sellised lihtsad masinad, mis teevad ainult ühte konkreetset operatsiooni. Me oleme sealt edasi läinud liini tootmisele, kus üks masin teeb ainult mingisuguseid kindlad operatsioone. Sealt edasi me oleme kasutanud manipulaatoreid, mis võimaldavad teha juba erinevaid detaile, näiteks neid saab ümber seadistada. Aga mis on tulekul tööstuses mõnes kohas juba rakendatud, on see, et kõik need seadmed, mis meil kuskil tööstushallis on, ilmselt saavad olema väga multifunktsionaalsed. Eks siis ja ka mobiilsed suure tõenäosusega. See tähendab seda, et kui meil on mõni liikuv platform, näiteks selline siin, siis pannes siia peale, ütleme, robotmanipulaatori, mis saab siis võtta objekti ühest kohast teise tõsta, siis selliseid universaalseid tükke oma tööstuses omades. Me võime täna toota sellega kahvleid, aga homme hoopis näiteks autot. Et loomulikult igal seadmel on omad piirangud, aga mõte on selles, et me saame sama seadmega väga lihtsasti terve oma tootmise ringi organiseerida, eks ju, kasutades siis kõrgtasemest juhtimist. Üks oluline punkt, mis selle muutumisega kaasneb, on see, et ka nõudlus erinevate spetsialistide osas muutub. Ehk siis see kvalifikatsioon, mis inimestelt vajatakse ja nõutakse, see on pidevas muutumises. Ja samuti tööstuse ootused siis konkreetse inimese oskustele ja teadmistele on muutumas, mis tähendab seda, et selleks, et meie kogu tootmissüsteem oleks jätkusuutlik, me peame nii-öelda ette mõtlema ja selliseid spetsialiste siis harima vastavalt. Mis tähendab seda, et haridussüsteem peaks olema alati mõtetes ajast ees. Seda loomulikult ei ole võimalik tihti peale saavutada, aga me peame mõtlema nii-öelda tuleviku peale selleks, et olla edukad. Peame pakkuma siis kvaliteetset tööstuse vajadustele vastavat haridust ja koolitama välja tipptasemel spetsialiste ja muutma tehnoloogia õppe kättesaadavaks kõigile. Siin ma mõtlen seda, et kõik õpilased koolides, ülikoolides, kus iganes, neist ei pea saama mingisugused robootika spetsialistid, päris kindlasti mitte, aga on väga tähtis, et me nendele helgetele peadele, kes seda sooviksid omandada seda haridust või seda teed valida, et me jätaksime selle võimaluse neile lahti ja võimaldaksime nii riistvara kui siis tarkvara õppematerjalid selleks, et ta saaks kiiresti kohale sinna, kus on parajasti tipteadus ja tiptasemel inseneeria. Ja see haakub väga hästi siis EIT missiooniga, et mis siis seab esikohale Eesti ja Euroopa innovatsioonivõimekuse tõstmise ja talentidele siis on ta võimalus toetada läbi ettevõtluse neid konkreetseid andekaid inimesi. Nüüd meie teeme seda läbi ROSSi ja ROSS on siis selline süsteem, et on roboti operatsioonisüsteem. ROS on siis keskkond ja tarkvara raamistik, mis võimaldab põhimõtteliselt juhtida kõiki maailma roboteid. Ta on töövahend, ta on hunnik olemasolevaid tarkvarablokke, palju pisikesi programme, mis omavahel suhtlevad. Ja ROS-i abil saab väga lihtsalt vahetada välja roboti, et kui me oleme teinud programmi, mis juhib seda robotit siin, siis me võime võtta hoopis mingisuguse teistsuguse roboti, mis on ROSiga ühilduv ja meie oma programmi
praktiliselt muutma ei pea. Et see on Rossi mõte, et see on universaalne süsteem. Kui me ütleme sellele robotile, et liigu otse edasi, siis täpselt samamoodi kui Boeingu kandjal näiteks mingisugusel platformil, mis peab Boeingi lennukit, on Rossi driver olemas, siis me võime öelda sellele oma täpselt selle sama programmiga, et mine sõida edasi. Et seal ei ole mitte mingisugust vahet. Rossil on head ettevõtliku sõbralikud tarkvara litsentsid. Ross on täiesti tasuta, kõik võivad seda alla laadida. Ja see on täiesti avatud, eks, õpilastele, teadlastele, ettevõtetele, ükskõik, kes võib Rossi kasutada ja ei pea midagi maksma sellest. Võibolla kõige tähtsam asi, mis Rossi puhul on väga suur kogukond. Et Rossi kasutavad paljud ülikoolid üle maailma, teadusgrupid, samuti ettevõtted, kes siis panustavad Rossi keskkonda ja samamoodi saavad sealt väga palju tagasi. Et üsna mitmed iduettevõtted alustavad Rossiga oma esimesi samme ja siis lähevad edasi juba kirjutada oma spetsiifilist tarkvara enda robotisüsteemidele. Kuidas nüüd, see on nüüd kõige tehnilisem slaid minu ettekandes, et ma räägis natukene, kuidas Rossi sees, selle keskkonna sees info liigub, siis on võibolla hiljem, kui me hakkame vaatama, kuidas see robot sõidab, siis on väike lihtsamegi aru saada, mis toimub. Rossi, nagu ma mainisin, siis Rossi arhitektuur koosneb üksikutest programmidest, mis on siis praegusel juhul täistatud siin selliste oranside kastikestena. Ja siin on väga lihtne kolmest sõlmest koosnev keskkond üles seadud. Meil on robot, mille peal on kaamera ja roboti kaamerat töödeldakse siis ühe pilditöötlussõlmega ja lisaks sellele pilditöötlussõlmele on veel siin eraldi seisev täiesti mingisugune sülearvuti, mis ei ole roboti peal, vaid on kuskil eemal üle wifiga ühendatud näiteks. Siis selle peal on üks teine väike programm, mis suudab pilti kubada. Hästi, hästi selline lihtne süsteem, aga tähtis on see, et Ross, mida Ross nüüd võimaldab siin, võimaldab seda, et me võime ükskõik millise nendest tükkidest suvalisel hetkel välja vahetada niimoodi, et kõik ülejäänud süsteem jääb tööle. Me võime pildi kuvamise sõlme asendada ära mingisuguse teistsuguse sõlmega, mis näitab pilti võibolla mitte värviliselt, aga mustvalgelt. Me võime teha pilditöötlus sõlme asemele panna kasutada teistsugust algoritmi, kuidas me soovime seda pilti modida. Võime välja vahetada kaamera näiteks niimoodi, et kõik ülejäänud pilditöötlus sõlm ja pildi kuvamise sõlm jäävad tööle. Et siin on Rossis on väga palju võimalusi ja kõik info liigub erinevate teemade mööda, eks siis antud juhul on teemaks pilt. Täpselt samamoodi saadetakse kiiruse käske roboti ratastele, vaadatakse millise asendi robot on parajasti võtnud ja nii edasi. See on väga selline üldine ülevaade Rossist. Ja Rossis on olemas siis tuum, kes teab täpselt, mis programmid parajasti töötavad. Ja kust mis info kellele liigub. Nüüd Rossis on palju erinevaid vahendeid juba olemas, et me ei pea hakkama leiutama jalgratast. Meil on olemas võimalused tööriistad andmete visualiseerimiseks. Meil on olemas simulatsiooni vahendid, ehk siis põhimõtteliselt on meil võimalik panna oma programmid tööle nii roboti peal kui arvutis ja ühel hetkel otsustada, et okei, me paneme nüüd lülitame roboti välja ja asendame terve selle roboti kasebo simulatsiooni keskkonnaga. Ja see võimaldab meil ennem turvaliselt järgi katsetada oma programme, enne kui me siis päris robotiga hakkame tegutsema. Või kui kellelgi ei ole parajasti robotid käepärast, siis ta saab ikkagi proovida simulatsiooni keskkonnas Rossi kasutada. Nüüd Ross on iseenesest nii-öelda teadusgruppide tavakasutajate pärusmaa enamasti, aga Rossi kõrvale on 2012 tehtud Ross Industriali konsortsium. Et mis see tähendab on see, et see nüüd seob ära Rossi tootmisega. See tähendab seda, et selle konsortsiumil on liikmemaksud,
iga osaleja on peab sinna panustama ja mida ta saab sellest konsortsiumist on see, et ta saab esiteks, ta saab hääle õiguse selles konsortsiumis ja teiseks ta saab kasutada kõiki konsortsiumi sees arendatavat tarkvara. Ja mis see tähendab on see, et sina kui näiteks väikene ettevõtja, sul ei ole raha, et arendada mingisugust suurt siis funktsionaalsust Rossile juurde, siis nii-öelda pannakse pead kokku erinevate ettevõtetega, kellel on samasugune mure, lahendatakse see üheskoos ära või ostetakse see töö kuskilt sisse ja kõik need konsortsiumi liikmed saavad seda kasutada kuni 2 aastat tasuta. Ja miks see on tähtis on see, et pärast 2 aastat on võimalik kõikidel Rossi kasutajatel neid arendatud funksionaalsusi kasutada. Ehk siis kõik need Ross Industriali konsortsiumi sees arendatud nii-öelda piiratud ligipääsuga tarkvara on hiljem kättesaadav kogu maailmale. Ja 3 erinevat konsortsiumi siis asukohta või pesa on Ameerikas, Euroopas ja Asia Pacificus. Siin on mõned ettevõtted siis Ross Industrial konsortsiumist. Me näeme siin väga nimekaid ettevõtted Airbus, Boeing, Bosch, Siemens. Et siin on kõik nemad on Ross konsortsiumi osalised ühes või teises kontinentis ja löövad kaasa nii arendustegevusele siis Rossis. Nüüd Eestis ma näen, et meil on selline probleem, et me oleme väga heal tasemel oma Lego robotitega ja muude alusharidusele panustatava robotsüsteemidega, aga kui me tahame liikuda sealt edasi, siis meil ei ole väga selgeid juhendmaterjale ja sellist head platformi, mis võimaldaks kasutada Rossi võimekust näiteks gümnaasiumi ülemises astmes või gümnaasiumis tervikuna kasvõi. Et on olemas Turtlebot, mis on võibolla kõige lähedasem sellele, aga Turtlebotil on üsna palju puudusi, et siis kui me Tartu Ülikoolis otsisime seda sellist head õppeplatformi, siis me leidsime Turtlebotist väga palju puudusi ja mõtlesime, et meil oleks mõistlikum vaadata võimalusi ise valmistada midagi analoogset, aga paremat. Ja tänapäevaks on siis välja kasvanud selline Clearboti robot, mis on siis omniliikuv. See tähendab seda, et ta saab liikuda igas suunas ilma pööramata. Tal on 3 omni ratast siin all, et on ruidikute peal ja võimaldavad rattal liikuda mitte ainult selles siis, vaid ka külgsuunas. See lisaks siin robotil on siis olemas veel 3D sügavuskaamera. Siin on tegelikult palju erinevaid kaameraid peal, aga oluline eelis sellel kaameral on see, et see tagastab meile ka sügavusinfot objektide kohta, ehk siis me saame teada kaamerast, kui kaugel mingisugused objektid asuvad. Ja siin on üks täiesti tavaline nii-öelda arvuti, mille peal jookseb siis Linuxi tarkvara ja seal peal siis omakorda on paigaldatud roboti operatsioonisüsteem. Nüüd me ise kutsume seda siis seda enda sellist ideoloogiat, et me sooviksime, et Ross ja tipptasemel robootika haridus oleks kõigile kätte saadav. Ja see on siis see, kuhu poole me pürgime. Ja me teeme seda siis läbi erinevate näidete, läbi töötubade. Ja ma tooksingi siin järgmisena mõned näited erinevatest asjadest, mida siis selle platformiga saab teha ja milliseid teemasid õpetada. Et siin on üks näide väga lihtsast AR markeri trackimisest. AR marker on siis selline musta ja valgega särruline kujutis, mis siis vahepealt roboti peal paistis. Ja see tagumine robot hetkel on siis võimeline tuvastama seda markeri asukohta enda suhtes ja ta saab ka mitte ainult selle positsiooni teada, vaid ta saab tuvastab ka selle markeri orientatsiooni, ehk siis millise
nurgal see marker paigutub ja praegust positsioneerib ennast alati hoidma kindlat kaugust ja kindlat siis nurka vaatama otse nii-öelda selle markeri suunas. Siis siin on üks näide ühest töötoast, mis toimus eelmisel, ühes koolitusest, mis eelmine aasta toimus, kus kasutasime täpselt sama markerite tuvastamist, aga kasutasime, näitasime ka veel navigeerimise ja siis kaardistamise võimekust. Eks siis Rossil on sisse ehitatud, mitte sisse ehitatud, vaid siin, seal saab väga lihtsalt paigaldada lisa funktsionaalsust, mis on erinevas maailma otsustes arendatud. Üheks selleks on näiteks Google kartograferi kaardistamise rakendus ja kombineerides seda siis navigeerimisega on meil võimalik teha üsna lihtsa vaevaga programme, kus me teeme robotiga ennast ümbritsevast kaardi ja hiljem siis kasutame seda kaarti, et sõita ühest kohast teise, arvutada välja takistuste vaba tee ühest punktist teise, kui see on võimalik. Ja samal ajal, kui robot liigub, siis ka vältida tee peal olevaid takistusi, mis on vahepeal ette hüppanud, nii-öelda, mida algselt võib-olla ei olnud pildis. Siin on üks näide siis sellest kõige esimesest prototüüp versioonist, mis meil oli. Kui te panete tähele, siis need platform on ajaga pisut muutunud. On üks slide selle kohta ka, kus ma need ülevaatle, kus sealt ära toon kõik. Aga siin on näide selle kohta, kuidas robot koostab siis 3D punktipilve, paneb need punktid oma vahel ilusti kokku ja selle järgi on võimalik ka siis hiljem navigeerida. See robot muidugi ei navigeeri kolme mõõtmises ruumis, sest ta on mõeldud sõitma tasapinna peal, aga põhimõtteliselt me saame kasutada kõiki neid tehnoloogiaid, mida näiteks droonide puhul on välja arendatud juba. Siin on üks näide 3D kaardist, et see on üks tavaline kontorituba, kus robot on teinud ühe täisringi peale, sest robot näeb kahjuks ainult sellises ettevaatavas kitsas sektoris siin ja siis pärast seda, kui ta on ühe tiiru peale teinud, siis ta on võimeline kõik oma värvilised punktid, mis ta saab paigutama kaardi peale. Ja siin on üks näide pilootkursusest Narva Kolledžis. Tartu Ülikooli Narva Kolledžis me käisime seal õpetamas selle sama robotiga pilootkorras programmeerimist Pythonis. Mis oli edukas ja väga hea test ka nendele arendatud robotitele. Ehk siis siin pildi peal on 15 robotit, mis Tartu Ülikoolis hetkel siis õppetööks kasutuses on. Siin on siis Clearboti arendusmeeskond. Põhiliselt on asjakal tegelemas need kaks ülemist nagu siin. Mina ja siis mu hea kolleeg Renno Raudne ja hea nõu ja jõuga aitavad ka siis dotsent Karl Kruusame ja professor Alvo Aabla. Nüüd ma ennist mainisin, et meil on päris mitu aastat seda vaikselt nikerdatud seda platformi ja siin on siis erinevad etapid. See algas kõik ühest Robotexi töötoast, kuhu siis tehti esimesed kuus prototüüpi ja sellest edasi siis me oleme järjest rohkem proovinud mõelda selle panna rõhku tootestamise peale, et meil oleks võimalik neid roboteid lihtsamalt toota, sest esimene versioon oli põhimõtteliselt selle kuue roboti kokku panemine võttis väga palju inimressurssi, eks, et me oleme püüdnud selle pealt järjest optimeerida ja muuta seda lihtsamini ja odavamalt toodetavaks. Meil on toimunud siis suurematest koolitustest, oli eelmise aasta juunis õpetajatele Rossi koolitus ja siis see Narva kolledži kursus
Lisaks sellele me oleme olnud robotiksil päris mitmel aastal töötubades väljas ja testinud erinevaid siis lahendusi ja ka juhendmaterjale. Ja praeguseks hetkeks siis 15 robotit on Tartu Ülikoolis kasutuses. Ma mainin kindlasti ära ka selle, et need töötoa materjalid, mis on valminud, et need on täiesti avalikult kõigile kättesaadavad. Iga üks, kes soovib, võib minna sellisele veebi aadressile ja vaadata. Need on eestikeelsed, need konkreetsed õppematerjalid siin. Et me proovime jätkuvalt hoida seda Eesti rida ja arendada Rossi eestikeelset terminoloogiat ja ühtlustada seda ka teiste ülikoolidega. Siis tulemas on palju huvitavaid projekte, mis väga mitu toimuvad sellel aastal juba. Ehk siis kindlasti tasub silmad ja kõrvad lahti hoida, et vastavatesse kanalitesse me saadame teavitused välja, kui on tulekul koolitused ja osade projektide raames on meil planeeritud toota erinevaid õppiampse, mis ilmselt küll tulevad esmajoones inglise keeles, aga sellegi poolest mitmed nendest ampsudest on lihtsalt üldised robootika teemalised ja mitmed õppiampsud siis tulevad selle kohta, kuidas seda robotit seadistada või kasutada ühe või teise probleemi lahendamisel. Meil on palju koostööpartnereid, Tartu Ülikool, siis TU Viin, Siemens ja Comao, mis on üks Itaalia ettevõtte, kes toodab manipulaatorit, et väga põnev on vaadata, mis sellest koostööst välja tuleb, kuidas manipulaatoritega ja mobiilsete platformidega robootika lahendused koos toimivad. Nii. Aga nüüd on kell nii kaugel, et prooviks siis midagi käima panna siin ka. Esimesena siis ma näitaks seda, kuidas seda robotit kaug juhtida. Selleks on tegelikult palju erinevaid võimalusi. Me võime kasutada ka nutitelefone. Selle kohta on meil üks õppiampsest valmimas siin. Aga praegust ma vahetan arvutit ja kolin üle selle masina taha siin. Nõnda. Nii siin masinas siis mul töötab, ma loodan, et on näha kõik, mis seal toimub. Hiirt ei ole näha, aga aknad liiguvad. Et siin masinas töötab mul siis Ubuntu Linux 18.04 operatsioonisüsteem. Kõige tavalisem Linuxi või kõige rohkem enim kasutatavaid Linuxi versioone ilmselt praegust aga lihtne installida, mitte mingisuguseid kohandusi siin tehtud ei ole. Ja siia on paigaldatud siis ROS. See on umbes mõne käsu kaugusel. ROSil on väga head õppematerjalid, kuidas seda paigaldada. Ja esimene samm, mis roboti juhtimiseks on vaja teha, siis on vaja robot kõigepealt sisse lülitada. Seda ma olen juba teinud. See robot on töötanud terve selle esitlusaja siin. Ja siis on vaja robotisse sisse logida. Seda ma olen siin ka juba teinud selles vasakus ülemises aknas. Ja nüüd on vaja käivitada roboti teleopereerimise käsk. Ehk siis siin robotis on juba ROSi programm peal, mis kuulab kiiruse käske ja kui mõni kiiruse käsk peaks ükskõikust siis ROSi süsteemist saabuma siia robotisse, siis neid käske hakatakse täitma ja saadetakse edasi läbi elektroonika erinevatele mootoritele. See plaat siin näiteks arvutab välja selle, et kui me ütleme robotile, et mine nüüd 1 meeter sekundis otse edasi, siis milliseid rattaid ja kuidas me peame kus suunas liigutama selleks, et platform liiguks otse edasi. See kõik toimub siin sees selle siin sellise väikese plaadi peal. Paneme siis roboti teleopereerimise jaoks mõeldud programmi käima. Avanes üks suur must aken, mis esimese hooga võib paista üsna kohutav, aga ma sõstan selle robotis siia maha, võib-olla kaamera on, et sa
keerata pildi siia poole, siis üks, loodan, et mida kuulda, et üks oluline asi, mis on vaja nüüd teha, on see, et me peame aktiveerima roboti mootorid. Selleks on siin üks suur punane nupp ja keerame seda paremale, nupp tõuseb üles ja nüüd on roboti mootorid aktiivsed. Eks siis isegi, kui me enne oleksime saatnud robotile käske, siis roboti mootorid ei oleks liikunud. See on selline turva, vajalik turvaelement. Ja nüüd me saame kasutada, nagu siin konsool meile näitab, me saame kasutada siis erinevaid tähti selleks, et robotid liigutada. I-d ots edasi liigutamiseks, K-ga saame seisma panna roboti, komaga tagasi ja nii edasi. Et kui ma hakkan klõbistama järjest neid klahvikesi siin, siis me saadame robotile, saame saata järjest käske, nii pööramise käske, otse edasi sõitmise käske, tagurdamise käske, aga ka, mida võib-olla autoga niisama lihtsalt teha ei saa, külje peale liikumise käske, mis siis liigutab robotid külje peale või hoopis me soovime sõita selle robotiga diagonaalis kuskil nurgal. Et sellega, selle omniliikumise üks huvitav omadus on see, et me saame samal ajal pöörata ja liikuda külje peale, mis tähendab seda, et me saame jälgida mingisugust objekti samal ajal liikudes ümber selle objekti, mis mõnikord võistlussituatsioonides on väga oluline. Ja see omniliikuvus ongi tegelikult jäänud selle roboti külge just robotiks aegadest, kus on meil ülesanded olnud nagu jalgpall ja korvpalli mängimised, et seal on väga tähtis jälgida seda mingisugust palli, aga samal ajal liikuda mööda platsi ringi. Nii, see oli siis näide selle kohta, kuidas robotit kaug juhtida, aga paneme käima ka mõne kaardistamise programmi, et näidata, kuidas kaamera töötab. Selleks on meil siin üks aken. Vaatan, et ühendus on siin vahepeal kinni läinud. Paneme logimu uuesti sinna robotisse ja paneme käima siis esimese hooga 2D kaardistamise rakenduse. Nii. Nüüd järgmisena panen enda arvutist käima 2D kaardi vaatamise rakenduse. Ja vaatame, kas meile tekib mingisugune kaart selle kohta või mitte. Ja. Eks siis me kasutame täpselt seda 3D kaamerat, mis meil selle robotil seal kahe posti otsas on, aga selle programmi jaoks võtame kõik selle 3D info, mis meil tekib sellest diivanist antud juhul siis ja teisendame selle üheks jooneks, ehk siis kaotame ära nii-öelda kolmanda mõõtme ja teeme 2D kaardistamist. Kui te vaatate, siis kaardistamine juba toimib, vaikselt tekivad mustad triibud kaardi peale. Ja kui me nüüd samal ajal sõidame ringi selle robotiga, siis robot näeb järjest rohkem alasid ja ta kogu aeg seob kokku oma eelnevalt nähtud kaardi värskete andmetega. Et põhimõtteliselt mina näen seda, teie näete ilmselt praegust robotit ka läbi kaamera. Mina seda robotit ise oma silmaga ei näe ja ma sõidan praegust ainult kaardi alusel. Et see oli ka üks ülesanne, mida siis õpilased pidid kasutama Tartu Ülikooli Narva kolledžis, siis kui me töötubasid tegime. Ja tulemuseks on meil siis selline kaart. Mul ei ole hetkel siia sisse lülitatud navigeerimise funksionaalsust, aga põhimõtteliselt, kui me võtaksime siit ülevalt menüüst ja annaksime talle käsu maailmas positsioneerida ennast kuskile mingisse kindlasse punkti ja mingisse kindla suunaga, siis sedasi klõpsides robot hakkaks ise sõitma sinna poole, arvutaks välja tee ja lõpus valiks ka selles asukohas õige ette määratud suuna. Nii, see oli siis see, kuidas teha selle robotiga 2D kaardistamist. Me vaatame, kas 3D kaardistamine õnnestub ka täna käima saada.
Ehk siis selleks peab robotis käivitama teistsuguse programmi, mis nüüd enam ei kasuta sellist ainult kitsast riba sellest kogu 3D kaamerast tulevast infost, vaid kasutab kogu punkti pilve. Ja samuti kasutame teistsugust programmi andmete kuvamiseks siin selles visualiseerimiskeskkonnas. Nii, siit on nüüd näha, mida see robot praegust näeb. Paistab ilus diivan meil siin laboris. Kui me hakkame selle robotiga nüüd ringi sõitma uuesti, siis sarnaselt eelnevale robot näeb järjest rohkem asju, genereerib punkte. Teeme ühe täisringi hetkel ära, vaatame, mida ta näeb. Siin operaatorid tulevad ilusti pilti. Ja ühe sellise kiire skänniga on meil kõik lähedal olevad takistused näha. Siin on mingisugune valguse statiiv, paistab ilusti sellise nurga alt ja diivan ja nii edasi. Ühesõnaga kõik takistused, mis meil roboti ümber on meil punktidena siin olemas. Nüüd järgmine suur probleem on see, et kuidas moodi me nüüd seda infot ära kasutame, mis moodi me arvestame seda oma sõitmisloogikas. See on kõik siis roboti inseneri ja programmeerija enda nüüd vaba voli ja rakendusest lähtuvalt siis saab seda programmeerida. Aga sellised lahedad keskkonnad nagu siin roboti visualiseerimiseks, me võime siin valida väga lihtsalt teha muudatusi, valida näiteks selle ümmarguste mummude asemel hoopis neljakandilised klotsid selle sügavuspildi esitamiseks, mis siin kuvatakse, et ühesõnaga kõik on võimalik seadistada ja see võib-olla on see, mis muudab ka seda protsessi üsna pealt näha keeruliseks. Nõnda, käisime siis läbi kolm erinevat näidet, mis selle robotiga praegust teha saab ja panen hetkel siit kinni ja läheme tagasi Windowsi keskkonda. Nõnda, ma tahtsin näidata, kuna siin eelmine webinar oli Pythoni teemaline, siis ma tahtsin näidata, mis moodi seda robotit saab programmeerida sõitma. Et praegust ma kasutasin siin klahvi vajutusi selleks, et selle robotile liikumiskäske anda. Aga täpselt samu käske saab anda sellise Pythoni programmiga, kus meil on ala 5-6 rida siin ainult olulist infot, et selle roboti programmeerimisega võib minna väga keeruliseks välja, aga on tähtis see, et on võimalik alustada üsna lihtsatest näidetest, et ei tasu kohkuda, kui te saate hästi suure pikka lohiseva vea teate, siis Rossi kommuun on üldiselt nii suur, et sinna on keegi kuskile foorumitesse ikka juba postitanud selle õige vastuse. Et tuleb olla hea googeldaja ja ei tasu karta seda Rossi. Nii, aga meil oli vist kaks küsimust tekkinud vahepeal. Kui korona lubab, siis suve lõpus ma ei oska öelda. Ma arvan, et sügisel vast tuleb. Et meil, kuna kõik on praegust nii lahtine, siis me ei hakkagi enne mingisuguseid plaane tegema, kui meil on otsused selged ja näha, et see pandeemia on taandumas. Roboteks ja ülikooli meetnud jalgpalli korvpalli robotikas. Jah, küsimus oli siis, et ma loodan, et seda oli kuulda, et kas küsimus oli see, et kas Robotexi meeskonnad kasutavad ka Rossi. Osad kasutavad, osad mitte. Jah, kasutatakse küll. Ma tean vähemalt mitut droonimeeskonda, kes kasutas Rossi, sest et
vähemalt mingisuguses osas oma programmi loogikas. Et vastus on kasutatakse küll, aga mitte kõik ei kasuta. Nii, kui praegust rohkem küsimus ei ole, siis ma võtan, et ajapoolest on, hakkab varsti lõhki kiskuma siin asi juba. Et küsimused siis saate suunata veiko@clearbot.eu, kui kellegil tekis mingi tehniline küsimus või tahab teada saada, kuidas midagi täpsemalt siin Rossis või siis selle konkreetse roboti peal toimub ja töötab. Ja kui teil on mingisugune hea mõte, kuidas kas teie asutuses või kellegi teise asutuses seda robotit saaks ära kasutada, siis Renna on ilmselt nõus vastu võtma kirju koostöövõimaluste osas. Et ma tänan praegust tähelepanu eest. See on veel mõni küsimus või ei ole? Kui ei ole küsimusi rohkem, siis tänan veel kord tähelepanu eest ja olge terved!